Take a bath na Earl. Take a bath na si Earl. Hi! Hi ka daw. Hi po. Take a bath na po ako. Kamo. Take a bath na si Earl. Take a bath na si Earl. Hi, Earl. Gusto niya take a bath eh. Yung neck. Tapos, yung kili-kili. Neck, ha? Yung face mo. Face. Tek-tek. Hala ko daw. Hi. Hi, Earl. Earl. Wow. Ay, hawak mo yung tek-tek niya. Hawak mo yung tek-tek niya. Hawak mo yung tek-tek niya. Hi. Hello po. Hello po. Hello po. Hello mo daw. Hello mo daw. Hello mo daw. Hi na, take a bath po ako. Take a bath po ako. Hi. Stand up. Stand up po ako. Yung butek-tek ko. Hugas ni Mami yung butek-tek. Hi, Erlo. Erlo. Hello po. Sige na. Swimming. Wee. Erlo. Hi. Hi po. Gusto niya take a bath siya eh. Si Boching-ching eh. Uy. May stick off pa yung baby. Bye-bye. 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 Bye-bye.